Husi fulan Janeiru to'o Marsu tinan ne'e, totál komunidade ne'ebé mai konsulta iha fasilidade saúde hamutuk 44.649. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Nasionál Saúde Públiku iha Ministériu Saúde, Frederico Bosco, ba jornalista sira iha Ministériu Saúde, kinta-feira, loron 4 fulan Maiu, tinan 2023. Fulan haat ida-ne'e, ha'u sura husi, ha'u husi trimestre primeiru nian, Janeiru to'o Marsu, ita kuaze iha totál ema ne'ebé ke mai konsulta iha fasilidade saúde ne'e, por volta de iha por volta de 434.649. 434.649. Ne'e iha trimestre primeiru nian, númeru konsulta ne'ebé mak ita relata iha fasilidade saúde. Ema balun bele mai dala rua, dala tolu iha, bele liu tan ne'e iha durante períodu fulan tolu nia laran, mas atu sura de'it númeru konsulta ne'ebé mak ita iha mak ida-ne'e. Quer dizer katak maioria populasaun sira mós komesa ona iha hanoin para atu bele hetan asesu ba iha saúde liu, hakbesik an ba iha fasilidade saúde ou hetan atendimentu husi ita-nia profisionál saúde sira. Husi númeru ne'e, maioria afetadu moras hanesan infesaun respiratóriu, maibé la kauza komplikasaun husi moras ne'ebé mak boot tanba pasiente sira ne'ebé mai konsulta ne'e ho moras hanesan inus-metin, isin-manas, inklui ulun moras. Saúde sira. Entaun, husi númeru ida-ne'e, ba moras da'et sira ne'ebé mak ita relata, mak ba maioria kazu ne'ebé ke afetadu maka primeiru, infesaun respiratóriu nafatin okupa primeiru lugár. Infesaun respiratóriu iha ne'e, ida-ne'e, ida ne'ebé ke agudu, la'ós, ida ne'ebé agudu i la kauza komplikasaun ne'ebé ke boot. Ne'ebé baibain, maioria husi komunidade sira kuandu sofre infesaun respiratóriu agudu, sira mai ho moras, por ezemplu, inus-metin, isin-manas uitoan, olfatuk moras, isin moras, ne'e sira, ne'e maioria mai. I ida-ne'e de'it, infesaun respiratóriu, iha trimestre primeiru de'it, iha tinan ida-ne'e, kuaze iha kazu ne'ebé ke ita relata mak iha 177.239, ne'e kuaze nia maioria husi kazu sira ne'ebé mak ohin, husi 400 mil e tal, ne'e barak liu maka sira mai ho infesaun respiratóriu superiór agudu. Ya, inus-metin, isin-manas uitoan, olfatuk moras, ruin sira-nia moras. Depois me'ar uitoan. Aleinde ne'e, moras pneumonia ho totál kazu hamutuk 1126. Dadus ne'e mai husi territóriu laran tomak iha primeiru trimestre ne'ebé relata husi pesoál saúde sira. Nune'e mós kazu diarreia agudu ho totál kazu hamutuk 15.711, no tuirmai kazu moras kulit hamutuk 3117. Enkuantu dadus pasiente sira ne'ebé mak hetan asidente ne'e hamutuk 1879, maka relata iha fasilidade saúde, nune'e mós moras da'et husi kazu relasaun seksuál hamutuk 1071. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.